Афонд ҿыц ҩахыкны иҟоу Анаҟәаԥиатәи абааш хырӷәӷәарҭа ргылон афбатәи ашәышықәсаз. Иара астратегиатә ҵак ду аман. Избанзар, ампыҵахалара згәы иҭаз аҳәынҭқаррақәа реибашьцәа абраҟа изныкымкәа иааихьан. Аха шамахамзар, уи ахьчаҩцәа ргәымшәареи абааш ахаҭа ахьгылаз аҭыԥи рыбзоураны қәҿиарак рзаарԥшуамызт. Аамҭа атәы ҟанаҵеит, 1500 шықәса раԥхьа иргылаз абааш абгара иалагеит. Уажәы уи ареставрациа азууп. Ҳәарада, уи знапы алакыз аҵарауааи археологцәеи аргылаҩцәеи ирацәаҩын. Аха абри аус амҩаԥгара зегь раԥхьа иргыланы изыбзоуроу амилаҭтә ҳәырԥсарра аиҳабы Алхас Аргәын иоуп. Ажәытә абаҟа уаназнеиуа, иҭымҵааӡакәаны азнеишьа иашаӡам. Аҭҵаарагьы археологиоуп раԥхьа игылоу. Уигьы издыруа, аԥышәа змоу адукылароуп ауаа, ани ажыга акрақәӡам археологиа иаҵанакуа, хәҭа-хәҭала иамхны аматериал ишьҭоу агәаҭаны, нас уи аус адулатәуп аматериал, уи ауп ицәажәо. Амни ажрақәа раан ицәажәо аматериал ауп. Уи иашаны иумжыр, аҭыԥ иқәумҵар, баша аџьабаа убеит, иԥхасҭоутәтәы абаҟа, убысоуп ишаанаго. Иара абаҟа аҭагылазаашьа зеиԥшрази? Ну, Анаҟәаԥиа абаақәа дара рызынтәык инеибынеиԥшны, зҭагылазаашьа бзиоу ара иҟаӡам, акзаҵәык 2008 шықәса азыҳәан еиҭашьақәҳаргылаз хыхь абаа еибгоуп, ақәа асуам, ақәа кылсуам, еибгоуп, игылоуп, егьырҭ рызынтәык ааха ӷәӷәақәа рымоуп, уи ааха зыхҟьаз ашьақәыргылара уадаҩзар ҟалап, аха раԥхьа иргылан, аамҭа раԥхьа иргылан, аамышьҭахь ашәа ԥыџьаԥ. Иахылҿиаауа ашәа ԥыџьаԥ, абри зегьы адацла ицоит, еимнахуеит, иарӡҭоит акыр, иаӷроу ахаҳәқәа, иара нкаҳауа ахаҳә аршәуеит, убыс раԥхьа иргыланы, аамҭа, ақәа, аӡы, аҵиаа. Аха иҟоуп афактқәа, ауаагьы ианеимырхуаз. Иазгәаҭатәуп кыр шәышықәса еимаҳан иҟаз аҩналарҭа ашә аџьабаа ду шадырбалазгьы, уахь ҿыц ауаа ҩналартә ишыҟаҵоу. Асимвол ҵакы змоу уи аҩналарала иалагеит иахьатәи аусмҩаԥгатә. Анаҩс абраҟа иқәгылан ицәажәон аҵарауаа, археологцәа, ареспублика аҟны еицырдыруа ауаа. Урҭ иазгәарҭон ас еиԥш иҟоу адунеи зегьтәи аҵакы змоу ахыбрақәа реиҭашьақәыргылара ҳҿари иааидкыланы ҳажәлари рмилаҭ хдырра ашьҭыхра ишацхраауа. Иахьатәи ахҭыс даара акраҵанакуеит Анаҟәаԥиа ахырӷәӷәарҭа дуӡӡа ахәҭак аиҭашьақәыргылара. Раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Алхас Аргәын ахаҭа днаргыланы аџьабаа адызбалаз зегьы. Шәус анаҩсан иманшәалахааит. Изыхадоу убри ауп, изыхадоу убри ауп, нас ара игылоу зегьы сгәы иаанагоит, ҩахьа имхәны аӡәгьы шәыҟаӡам ҳәа. Абри уаныхәналак, Анаҟәаԥиа ашьха аханы игылоу иҵегь ахырӷәӷәарҭақәа ижәдыруа, ақәача аханы, убра уанықәгылалакгьы, ара ҳахгылоугьы Аҟәа унапаҟны иҟоушәа иубоит, еиҳараӡак амшын аԥшаҳәа. Аԥхьаӡа ус рҳәеит, нас, џьоукы ргәы ишаанаго еиԥш, шәаламкьысын, ари ус иҟаз, ус иҟаз, аха ари ус заҟа аамҭа иҟалои? Ҳалақәа шааԥшуа илеиуеит, ари уажәшьҭа уаҳа изцом, ак ҳаӡбар акәхеит. Ус акы нахьшьы-аахьшьны, нас, абас, уи уажәшьҭа уи аамҭа цазар акәхап, иҳаӡбеит апроект ус ҳалагарц, апроект ус ҳаналацәажәа, ари шыҟаҵәҟьаз шьақәыргыланы иаҳзымдыруазар, апроект иаҵанакӡом. Ижәбоит абри аҳацаҟьа ашьха иахьықәгылоу, ашьха иадҟаҵалазар, ма иҭыфааны, иҭаԥҟаны аҟьаҟьара иқәгылазар, аҩбагьы акы акәӡам, апроект иаҵанакӡом. Ас аума ишыҟаҵатәу, ас даҽакы ауп, убри шьақәыргылатәхеит, аҵаулара ахьынӡаҟоу, аиҿкаашьа ахьыҟоу, нас иара ишԥеилышьу, ишԥаҟоу, ижәытәу, иҿатәу, зегьы-зегь ӡбатәхеит, убри азыҳәан археологиатә ҭҵаарақәа абра имҩаԥган даара акрызҵазкуаз. Иазгәаҭатәуп шықәсык иназынаԥшуа ицоз аиҭашьақәыргыларатә усқәа шымҩаԥыргоз Ингәыштәылатәи аҟазацәа. Алхас Аргәын игәаанагарала, ас еиԥш иҟоу аспециалистцәа иахьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иаҭахуп. Раԥхьаӡатәи абеиара иҳамоу ҳарҭ ҳжәытә баҟақәа роуп. Абаа хырӷәӷәарҭақәеи абаашқәеи иҳамоуп хыԥхьаӡарала, са исыԥхьаӡуан, 155 рҟынӡа. Иара убас ажәытә ақьырсиан уахәамақәа, урҭ џьоукы-џьоукы археологиатә баҟақәоуп. Убриаҟараҵәҟьа иҟоуп, акала еиҳауп ҳәа уажә сгәалашәо. Убри ҳара ҳҭоурых, ҳжәытәра, ҳара амч ҳазҭо, ҳазусҭцәоу аадыруа, иаҳзырбо, ахәыҷқәа иааӡо аҿар, урҭ раамышьҭахь иаҩ дзырбо убри ауп. Избанзар, ашәҟәы блыр ауеит, ашәҟәы ҽакала ирҩыр ауеит, ашәҟәы зыҩуа. Аполитикатә ҭагылазаашьа аҽанаԥсахо ауп, аха иара абаҟа ахаҭа цәажәоит. Абри иуадаҩушәа сгәы иаанаго ыҟоуп абаҟа ахьчара аиҭашьақәыргылара, иуадаҩӡам. 12 мз рыҩнуҵҟа хәҩык ауааԥсыра рус абри жәбоит. Хәҩык ракәым, Аԥсны ахы-аҵыхәа 50-ҩык аспециалистцәа иасыҽны аусура иҭыҵны, акака хәыҷ-хәыҷы ҟарҵалар, ҳара 10 шықәса, 15 шықәса раамышьҭахь зынӡа даҽакала ҳҟалоит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.